بذي البدن الغدير وأمي الذي بها بآمنة الزينة الكريمة آمنة وتلقوا زلوة الليبا طويلة بدنها وتمت وأجهوا بمولد الليل وعفلت الأعلى كهذه الردي والزوجة صلى الله عليه وسلم يا نبي زاد.
شهيد الكونين وسيد الثقلين العبد المحبوب الخالص المحسوس منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آل أصحابه وعلى أقربه من أحبابه. اللهم إنا نتقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتبسم إليك بشرف المقام العظيم أن تلاهدنا في حركتنا وسكانتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا في جميع أدبارنا وتقربنا بجميل رعايتك وحسين ولايتك وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا وتتقبل منا ما تحركنا به من نياتنا وأعمالنا وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي ضرر اتباعه من السالكين ولحقك وحقي من المعظين ولأهلك من الحافظين. اللهم إنا لنا عدنان في رحمتك خاصة فلا تحرمنا وذنونا جميلة هي وصلاتنا إليك فلا تخجلنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا به إليك مستسبين أن تكافل المذنب منا بالغفران والمسيء بالإحسان وسائل بما سأل والمعمل بما عمل وأن تسألنا ممن نصر هذا الحبيب وواتره وله وظاهره وأما ببركاته وشريفه وإذهاك أولادنا ووالدينا وأهلي قدرنا ووالدنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهاد وأدم رياض الدين القويم في جميع أقطار منصورة ومعلم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنى وسورة واكسبه اللهم قربة المقلوبين واقتدينا المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين مؤمنين أجمعين وقف شر المعتدين والظالمين وابشر العدل بولاة الحق في جميع النواهي والأقدار وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار واجعلنا يا رب واجعلنا يا رب في الحسن الحسين من الذنوب والخطايا وإنا في العمل بدعائك وصدق في خدمتك قائمين وإذا توفيتنا وتوفنا مسلمين مؤمنين واحتم لنا منك بخير أجمعين وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب الأجسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه من وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين الصلاة والسلام عليك يا من أرسله الله رحمة للعالمين ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين آمين. بسم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين يا jami'il muslimin wa ala jami'il amrod
أن الله يشفيهم شفاء عاجلا من غير سقما ولا ألما. وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. نستمر من كتاب شرح حديث جبريل للحبيب العلامة زين بن إبراهيم بن سميد متان الله بطول حياته وعين على البركات وأسرار وأنوار وعلوم ونفعات في الدين والدنيا والآخرة إلى أن قال صفاته صلى الله عليه وسلم الخلقية. كان صلى الله عليه وسلم مرفوع القامة أزهر اللون أبيض مشربا بخمرة أزعج العينين أنجلهما أهداب الأشفار أزج الحواجب أكنى الأنف مفلج الأسنان سهل الخفتين مدور الوجه واسع الجبين كسر اللحية تملأ الصدر عظيم الهامة رجل الشعر يبلغ مرة إلى منكبه ومرة إلى شحمة أذنيه ليس في رأسه ولحيته 20 شعرة بيضاء بادنا متمسكا دقيق المشروبة من سرته إلى لبته أشعر الذراعين وأعالي الصدر سواء البطن والصدر ضخم العظام أبل العدودين والذراعين والأسافل بعيدا ما بين المنكبين رهب الراحة شسن الكفين والقدمين واسعهما طويل الزندين يتلألأ وجهه تلألؤ القمر ليلة البدر. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومواله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واهدي قلبي وسدد لساني بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di malam hari ini Allah Subhanahu wa Ta'ala pertemukan kita kembali di dalam majelis bulanan. Tidak terasa sudah satu bulan kemarin kita bertemu, dan di malam hari ini kita ditemukan lagi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam majelis ta'lim, majelis maulid, majelis zikir, majelis yang mengingatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alangkah beruntungnya kita yang selalu diingatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alangkah ruginya manusia yang dijauhkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk mengingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berapa banyak orang yang berat untuk mengingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berapa banyak orang yang duduk di majelis ta'lim ya, seakan-akan tidak ada sama sekali
ya, keberatan di dalam lidahnya untuk menyebut nama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berapa banyak orang yang sudah merasakan beratnya menyebut nama Allah, ya, seakan-akan lidahnya itu ada batu yang besar, tidak sanggup untuk menyebut nama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab apa? Karena dia merasa dirinya kotor. Sebab apa? Karena dia merasa dirinya bersalah. Banyak daripada sebab-sebab tersebut, dia merasa dirinya tidak pantas untuk menyebut nama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma'udzubillah, kalau orang yang sudah merasa dirinya begitu, ya, orang tersebut dijauhkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dari kasih sayangnya. Alhamdulillah, nikmat, ya, diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, karunia, hidayah, pintu dibukakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang bersalah cepat bertaubat, yang bersalah cepat mengalah, yang bersalah tetap cepat mengakui kesalahannya. Itulah orang-orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Majelis bukanlah tempat kita berkumpul hanya bertemu dan membaca, makan, pulang, bukan. Majelis untuk kita saling mengingatkan. Di antara kita banyak yang lupa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di antara kita banyak yang belum disirami tanamannya. Ya. Kita ini di dalam tubuh kita ini ada tanaman. Tanaman ini, ya, menculang langsung ke atas langit. Jadi kalau disiram, dia terus naik ke atas langit. Saya diibaratkan begitu di dalam Al-Qur'an. Ya, diibaratkan kalau dia disiram, dipupuk, ya, terus naik. Ya, naik sampai ke langit dan tidak ada batasannya. Terus dia naik. Tapi kalau tidak disiram, dialah layu. Tidak disiram, dia mati. Ya, apalagi kena hama. Hamanya apa? Ya, hamanya kesombongan. Hamanya, ya, cepat marah. Ya, sedikit-sedikit marah. Sedikit-sedikit, ya, tidak dihargai. Ini orang kalau sudah punya sifat begitu, ya, susah. Ya, kita ini diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala tujuannya untuk apa? Ibadah. Semuanya untuk ibadah. Ya, yang kerja ibadah. Yang sholat ibadah. Yang puasa ibadah. Yang bantu-bantu ibadah, semuanya untuk ibadah. Kalau kita mau pasang egonya kita, kalau kita mau pasang, ya, kesombongan kita, ya, enggak, bukan ibadah namanya. Ya, ibadah itu dicampuri riya sedikit aja hancur. Dihancurin kesombongan sedikit aja hancur ibadah itu. Jadi kalau mau ibadah, ya harus bersih. Tidak bisa dikotori, tidak bisa dicampuri, ya, semuanya, ya, di dalam memberi nafkah ibadah, ya, di dalam mengarungi bahtera hidup ibadah, yang ini begitu, ya, yang namanya mau dapat pahala besar harus sabar, ya. Kalau mau dapat pahala kecil, ya sudah, sabarnya sedikit. Jadi kalau mau dapat pahala besar, ya harus bersabar. Ya, sabarnya harus yang besar sabarnya. Ya, karena pahalanya juga besar. Ya, kalau kita masih kolokan, ya susah.
mau dapat pahala yang besar. Ya. Jadi kalau kita sudah yakin kepada Allah Subhanahu wa taala, ya, tidak pernah merasa sendiri. Selalu bersama Allah, bersama Allah Subhanahu wa taala. Mau duduk di mana? Ya, mau duduk di hutan, enggak sendiri. Mau duduk di mana? Mau duduk di tengah kota, tidak sendiri. Kenapa? Karena dirinya sudah bersama Allah, bersama Allah Subhanahu wa taala. Ya, kita dimanapun nantinya juga akan semuanya kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Cepat lambat kita semua akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Kembali kepada Allahnya bagaimana? Ini yang harus kita tanyakan. Ya, kembali kepada Allahnya yang bagaimana? Yang lagi benci kepada seseorang, kembali kepada Allahnya yang lagi memutuskan tali silaturahim, kembali kepada Allahnya yang lagi bermusuhan. Ya, na'udzubillah. Orang yang meninggal seperti ini meninggalnya dalam keadaan su'ul khatimah. Mari kita mengikuti mentauladani Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebaik-baiknya makhluk, seabdol-abdolnya makhluk yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah turunkan wahyunya, khuzil afwa wa'mur bil urfi wa'arid anil jahili. Allah perintahkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khuzil afwa, yaitu apa? Ambillah, ya, peganglah, selalu menjadi orang yang pemaaf. Ya, jadi orang yang marah kepada kita yang dahulu memaafkannya. Itu maknanya khuzil afwa. Ya. Orang yang benci kepada kita yang dahulu yang menyayanginya. Orang ini kalau melihat kita buang muka, kita dulu yang datang sama dia untuk memberi muka. Itu maknanya khuzil afwa. Wa'mur bil urfi, ya, mengajak kebaikan. Ya. Jadi kalau misalnya dia tidak mau memberi, kita yang memberi. Kalau misalnya dia tidak mau memaafkan, kita yang memaafkan dahulu. Itu maknanya. Wa'arid anil jahili, yaitu berpaling daripada orang-orang bodoh. Antukti man haroma watahu man zolama. Antukti man haroma, memberi kepada orang yang tidak mau memberi kepadamu, memaafkan kepada orang yang menzolimi. Ya. Wa'arid anil jahili, yaitu berpaling daripada orang yang bohong, orang yang tidak ada dirinya, kita tinggalkan saja. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk tidak sama kepada manusia yang lainnya. Manusia yang lainnya itu, ya, kalau enggak pakai nafsunya, enggak pakai egonya, itu bukan manusia, katanya malaikat itu. Padahal itulah sebaik-baik manusia. Di malam hari ini kita membaca sedikit daripada sifat-sifatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-khalqiyah. Ya, ada khalqi, ada khuluq. Ya, kalau khalqi itu adalah bentuk tubuh. Kalau khuluq itu akhlak. Ya.
Kalau ulama nafallah bihim maka sifatuhu sallallahu alaihi wasallam al-khalqiyah bi baitin illa wa ammanahu Allah minal minasyaraki wal haraki wal waraki wala kanat ma'a ahadin illa wa ammanahu Allah min jawa min jawris salatin salatin wakili syaitin wakili syaitin walam yufarik manzilahu as-surur. Sifat-sifatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya di dalam bentuk tubuh ya falqiyah fi baitin illa wa amanahu Allah, kecuali di kalau di rumahnya diselamatkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala dari yang tidak baik. Karena sallallahu alaihi wasallam marbu al-ghamah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di sini nyatakan marbu al-ghamah. Marbu al-ghamah tidak terlalu tinggi dan tidak terlalu pendek. Jadi kalau berjalan sama orang yang tinggi tidak kalah tinggi. Kalau berjalan dengan orang yang pendek ya tidak terlalu tinggi. Ya, itulah hebatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Azhar laun. Azhar ya, cantik warnanya itu. Ya. Azhar daripada zahar, bunga. Bunga itu kan kalau dilihat cantik, enak. Nah, ini indah. Azhar laun putih ya, azharul laun ini putih warnanya, warna putihnya itu menyerap ke dalam kulit. Kalau orang yang putih tidak menyerap itu ya, putihnya itu tidak enak. Ini dinyatakan ahmak ya, amhak ya, putihnya itu amhak ya, putih banget ya. Nah, inilah ini putihnya itu menyerap ke dalam kulit, jadi dilihat itu tidak bosan ya, indah terus warna kulit putihnya itu ya. Abyadul lawn musyarraban bihumrah, putihnya itu menyerap ke merah-merahan. Jadi menyerap ke dalam kulit itu kalau dilihat ya putih, tapi menyerap ke merah-merahan. Ad'ajal ainain, sangat hitam ya bola matanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anjalahuma, si'atu syakal ain ya, luas dalamnya itu ya. Jadi matanya itu luas, kalau kita lihat di dalamnya ini bola matanya hitam ya, pas di dalamnya juga ya anjala, jelas banget mata itu ya. Jadi mata itu akan ya luas tempat empat di dalam matanya itu mau gimana bingung menjelasinya juga ya. Di sini nyatakan si'atus syaghal ainain, luas ya ruang matanya. Jadi kalau ada orang lihat mata itu ya, melihat mata gimana? Ya, ada yang kelihatan separuh saja, ada yang kelihatan ya pinggirnya saja. Ini kalau Nabi Muhammad kalau membuka mata tuh kelihatan semuanya. Ya. Jadi tidak sama dengan manusia biasa.
Ahdabal Asfar. Ahdabal Asfar itu panjang bulu matanya, nggak pakai disambung, ya. Jadi bulu matanya itu panjang, ya. Ahdabal Asfar. Azajjal Hawajib. Hajib, ya. Engkau was tawil, wafir. Azajjal Hawajib. Jadi alisnya itu tebal, ya, tebal alisnya. Azajjal Hawajib. Agnal Anab, ya. Hidung, ya, lancip hidungnya itu. Dan tapi tidak lancip naik ke atas, enggak. Lancipnya itu ke bawah. Ya. Menunjukkan ketaatan, ya. Lebih. Aknal Anab. Ya. Tuluhu warigatun anaba tahu ma'ahadabin fi wasatihi. Ya, panjang hidung itu mancung, ya. Ya. Tipis, ya. Jadi mancung tapi enggak lebar, tapi tipis. Ya, panjang tipis, ya. Mufallajal asnan. Ya. Palajal asnan, palaja bil asnan kurja, ada ruang, ya, di gigi itu ada ruangan, ya, ada kosong, ada celah, jadi enggak langsung rapat enggak, ya, kurja mabaina sanayan warubaiyah, ya, ada celah, di sini ada celah, ya, tidak rapat. Giginya Nabi Muhammad SAW. Sahlal Khaddain, ya. Sahlal Khaddain, ya. Pipinya itu, ya, enak dilihat. Sahlal Khaddain, ya. Mudawwaral Wajah, wajahnya Nabi Muhammad itu bundar, ya. Jadi enggak lonjong. Mudawwaral Wajah. Wasi'al Jabin. Jabin, ya, luas, ya, ruang, ya, jabinnya ini, ya, antara sini sama sini luas. Kasalleh, ya, jenggotnya itu tebal, ya. Tamlau sodrok, ya, jadi memenuhi sampai ke dada. Jadi jenggotnya, ya. Jadi kalau begini, ya, di sininya sudah banyak bulunya, tamlau ke nyambung ke jenggotnya ini, ya. Jadi bukan panjang kayak yang orang-orang apa itu, ya, panjang sampai gitu, enggak, ya. Di sininya tebel, ya. Ini nyambung ke sini, sininya juga banyak bulunya, ya. Azimal Hamah, besar, ya. Hamah itu kepalanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu besar kepalanya itu, ya, menunjukkan bahwasanya di sini, ya, banyak akalnya orang yang besar kepala itu banyak akalnya, ya. Rajilus Sya'ar, ya. Jadi dikatakan lurus tidak rajilus sya'ar itu, dikatakan keriting tidak, dikatakan ombak ada, ya, itu namanya rajilus sya'ar, ya, tidak keriting banget tidak lurus banget tidak, ya, tidak, ya, berombak banget juga tidak. Jadi enak dilihat, ya. Rajulus Sya'ar. Jadi tidak, bukan keriting, ya,
ya, lurus tidak juga, ya. Jadi ada rambut tersebut, ya, yang ikal tapi tidak ikal banget. Ada yang, ya, naik sedikit, ya itu, ya. Jadi tidak ikal, tidak keriting, ya, berombak ada, ya itu. Ya bluhu maratan ila mangkibihi, ya. Terkadang sampai pundak. Ya. Wa marra ila syahmati uzunaihi. Dan terkadang sampai di kuping. Ya, sampai di pundak, kadang sampai di kuping saja rambutnya. Laisa fi ra'sihi wa lihyatihi 20 sya'ratan baydha. Tidak ada di kepalanya dan di jenggotnya kecuali semuanya ada berapa? Rambut putih itu cuma ada 20, ada 20, ya. Ubannya dari rambutnya sampai ke jenggot, jenggotnya cuma ada 20. Dagigal masrubah. Ya. Halus banget bulu dadanya, ya, dari dada sini sampai ke usus sini halus banget bulu dadanya, jadi lebat tapi halus tipis banget, ya, tipis-tipis ini. Ash'ara zira'in wa ahali sawa al-batni wa sadar, ya. Jadi perutnya Nabi Muhammad sama dada itu sama. Jadi enggak ini dada di sini, perut di sini, ya, enggak. Ya, jadi dada sama perut itu rata. Dhahmal idham, ya. Ablal adudain, besar adudnya itu besar, ya. Abala itu besar, adudnya itu besar, adud, ya. Ini tangan di sini nih, ya, besar, ya. Wa'asa pilihan bawahnya juga. Dohma itu kepalanya, ya. Dohma kepalanya tadi sudah jelasin kepala yang besar tadi. Adimal hamah, ini diulang lagi dhahmal idham. Ablal adudain, yaitu adud di sini, ya, adud, ya. Wa zira'in, zira'in ini zira', dari sini ke sini zira' namanya, ya. Besar. Jadi adudnya itu dari sini sampai ke sini ini, ya, besar. Dari bawah atas sampai ke bawahnya ini. Ba'ida ma bainal mangkibain, yaitu lebar di antara, ya, mangkibain, ya, di antara pundak-pundaknya ini lebar. Rohbar roha, ya, luas, ya, telapak tangannya ini. Rohbar roha. Sasnal kafain wal qadamain, ya. Sasna, ya, annahuma yamilan ilal ghalat, ya, tebal, ya, tebal telapak tangannya dan telapak kaki, telapak kakinya. Wasi'ahuma, ya, luas kedua telapak, kedua kaki. Tawilaz zandain, tawilaz zindain, ya, tawil luas, panjang, dan, ya, apa? Zindain ini lengan, Pak. Lengan bawahnya juga, ya, panjang lengan bawahnya. Ya tala'la wajhuhu tala'lu al-qamari lailatal badar, ya. Berkilau-kilau, memancar-mancar dari wajahnya itu sama saja dengan tala'lu, ya. Tala'lu al-qamar. Ya,
ya, mancarnya bulan, ya, bulan purnama. Talak lu al-gomar Lailatul Qadar, bulan yang memancar waktu sedang apa? Bulan purnama. Ya. Wa idza takallama, dan apabila berbicara, ya'ruju nurun, keluar cahaya dari mulutnya. Min baini sanaya, di antara dari keluar ya yang ya yang di apa? Yang renggang-renggang celah-celah dari gigi, dari giginya itu. Wa yaftaru an misli habbal ghamam, ya. Jadi diibaratkan seperti habbal ghamam, ya. Ada yang keluar dari mulut, dari mulutnya itu. Kayak ada yang sesuatu yang keluar kalau, ya. Kalau kita ngelihat AC itu kalau lagi keluar kelihatan enggak? Ya. Udah. Jadi apa yang kalau Nabi Muhammad lagi berbicara itu seakan-akan ada yang keluar. Ghamam di sini apa maknanya? Sahab. Ghamam itu ya kayak apa? Yang meneduhi sahab itu kayak awan, ya. Yaquluna atuhu, katakan sifatnya lam ara qablahu wala ba'dahu mislahu, ya. Yang menyifatkannya, ya, tidak pernah melihat sebelumnya ataupun setelahnya, tidak pernah melihat seperti yang ada pada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau orang, ya, melihat kepada sini pernah, biasa sudah, ya, datang ke negeri ini melihat ada orang begini, biasa. Tapi kalau misalnya dia melihat orang ini, tidak pernah aku melihat orang seperti ini, ya, lam aro qablahu wala ba'dahu, ya, setelah aku melihat Nabi ataupun setelah melihat Nabi, belum pernah aku melihat manusia ada seperti ini. Allahumma salli wa sallim alaihi wa barik alaihi wa ala alihi. Ya. Jadi kita bingung kalau mau menyifati Nabi bagaimana? Ya. Serba takut. Serba salah, takut salah. Ya. Sahabat yang memberikan syair, ya, seakan-akan engkau itu, ya, membikin, ya, dirimu sendiri, ya. Ka'annaka khuliqta kama tasya'u, ya, di situ dinyatakan. Ya, Zaid bin Sabit itu mengatakan ka'annaka khuliqta kama tasya'u, seakan-akan engkau itu diciptakan menurutmu sendiri, kehendakmu sendiri. Ya. Gimana kita kalau misalnya dikasih sama Allah nih, ya, kasih pena, mau hidung yang bagaimana, mau bibir yang bagaimana, ya, dikasih kita. Ya, belum tentu juga kita mampu. Ya, walaupun sudah dikasih izin. Ya. Orang yang tahu, ya, keutamaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya, mereka akan bertambah takut. Orang yang tidak tahu, ya, bertambah berani. Ya, na'udzubillah min dzalik, ya. Orang kalau dia punya ilmu yang banyak, dia akan takut.
ya. Di dalam Al-Qur'an ya, tadi ana ambil sedikit kutipan ya. Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita, la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ibadikum ba'dho. Allah perintahkan ya, dahulu turun ayat ini, jangan kalian jadikan panggilan kalian kepada nabi itu, rasul itu, sama seperti panggilan kalian sama-sama teman kalian. Jadi ditegur oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah saja tidak pernah memanggil ya Muhammad. Jadi harus dengan sopan. Ya. La taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'ai ba'dikum ba'dho. Ya. Jangan kalian jadikan panggilan kalian itu ya, kepada rasul sebagaimana panggilan kalian sama-sama teman kalian. Di dalam ayat yang lain, ya ayyuhalladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawtin nabi. Wahai orang-orang yang beriman, jangan mengangkat suara kalian di atas suaranya nabi. Wala tajharu lahu, jangan ya mengeraskan suara kalian di depannya dengan ucapan bil gauli kajahri ba'dikum ba'din, sebagaimana kalian mengangkat suara kalian ya dengan teman-teman kalian. Antah bato a'malukum wa antum la tashurun, ya, maka Allah Subhanahu wa taala akan menghanguskan amal-amal kalian dan kalian tidak merasakannya. Ya. Jadi mengangkat suara saja tidak boleh di hadapan nabi. Jangan disamakan mengangkat suara berbicara dengan nabi sama dengan teman-teman kita. Sama dengan ya manusia-manusia yang lain. Memanggil saja Allah perintahkan dengan sopan, dengan adab. Ya. Berbicara saja Allah perintahkan supaya apa? Jangan berbicara yang tidak sopan. Mengangkat suara saja tidak boleh. Memanggil dengan panggilan nama saja tidak boleh, apalagi merendah. Ya. Jadi kalau ada orang yang begini, yang merendahkan begitu, ya. Ulama saja, ya, ulama itu tidak boleh dihina. Ya, kalau memang betul-betul ulama. Ya, tidak boleh dihina. Kenapa? Karena dagingnya ulama itu beracun. Orang yang ghibah itu tahu ghibah kan? Ya, ngomongin orang. Kalau yang dighibahnya orang biasa, dagingnya biasa. Tapi kalau yang dighibahnya adalah ulama, ya, daging ulama itu beracun. Tunggu saja nanti mati. Ya, matinya dalam keadaan beracun. Ya. Jadi harus hati-hati dengan ulama. Ya, jangan main-main kita ngomongin ulama. Karena daging ulama itu beracun, ya. Orang yang ngumpetin orang itu, ya, berarti dia sedang makan daging bang. Ayakulalah ma'ahihi maitan pakarihtumu. Dia makan daging bangkai yang dia tidak sukai. Ya, makanya jangan ngumpetin orang. Ya, jangan ngejelekin orang. Ya, ibu. Ya, hati-hati. Ya, kita ini kadang-kadang, ya saya ini
alasannya banyak banget ya, bukan mau ngecilin, bukan mau ini, ya sama aja ya. Waktu Sayyidatuna Aisyah ditegur sama Nabi ya, waktu di depan Nabi Sayyidatuna Aisyah ngelihat ada perempuan kecil ya, bukan tujuannya menghina ya, ada badannya kecil ya, cuma kelepasan ngomong ya, kecil ya. Maka apa kata Nabi, ya Aisyah, lau muzijat adil kalimah ilal bahr lataghayyar, jikalau ucapanmu tadi kecil ngomongin perempuan itu tadi ya, aku lemparkan ucapan itu ke lautan, maka lautan akan berubah warnanya ya. Jadi sangat dahsyat di dalam urusan manusia, apalagi kita belum tahu yang mana ya betulnya atau salahnya ya. Jadi kita kalau urusan sama manusia ya nanti dah, pinggirin dulu ya, ini urusannya ya berat, ini urusannya kalau urusan sama manusia. Tapi kalau sama Allah cepat ya, kita bertobat diampuni oleh Allah Subhanahu wa ta'ala ya. Jadi jangan berani-berani, kalau sama ulama saja beracun, apalagi sama Nabi ya, apalagi sama Rasul ya, manusia yang paling mulia, ya. Jadi kita di sini bukan ajang untuk cerita-cerita yang ada di Facebook, bukan. Ya, takut saja di akhir zaman sekarang ini orang sudah terkikis imannya. Melihat yang begini, mendengar yang begini, ya. Jadi seakan-akan ditutupi. Seakan-akan tidak masalah. Padahal hatinya semua hati kita ini bermasalah. Semua hati kita ini tidak terima. Ya, orang tua kita jadi hina enggak terima. Apalagi nabi kita. Ya, tapi subhanallah masih ada aja yang belas. Ya, nah inilah namanya juga sudah akhir zaman. Ya. Mudah-mudahan kita diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan kita diselamatkan keluarga kita oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Keluarga kita, anak-anak kita, cucu-cucu kita, semuanya diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang penting ya, cerita-cerita ini adalah mengingatkan kepada kita ya, untuk lebih-lebih lagi kita beradab kepada Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Untuk lebih-lebih lagi kita berakhlak kepada Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jangan kita permainkan, ini masalah besar ya. Jangan kita berani-berani ya, masalah keyakinan, masalah keimanan, jangan main-main ya. Di dalam lintasan hati kita, di dalam ucapan kita ya, kalau kita tidak mampu, tidak tahu, ya sudahlah. Jangan berani-berani. Yang mana penyesalannya tidak akan ada habis-habis. Tidak akan ada habis-habisnya. Sallallahu subhanahu wa ta'ala ayat ta'ala nabi arifin wa yabagin abidin wa yabagin ta'wid wa yahdina ila sawah sabil. Allahumma gfir zunubana wa astur uyubana wa taqabbal amalana, tub alayna taubatan nasuha, tub alayna taubatan nasuha, tub alayna taubatan nasuha, izakina jisman wa qalban wa ruha. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar.
ala sayyidina Muhammad nabiyyil ummi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Syirril Fatiha. Ya Rabbana tarabna ilana sasa.